Maana Jamba ɲiŋ moyi wo, Ndudo Seni ɲiŋ moyi, Yaya Jajo keta n dee saabu ɲumaa le ti. Saabu ɲumaa, keta n dee saabu ɲumaa le ti. Keta n dee saabu ɲumaa ti, a keta n dee saabu ɲumaa ti, Yaya Jajo keta n dee saabu ɲumaa le ti. Saabu ɲumaa, keta n dee saabu ɲumaa le ti. Aye Kura Sise ɲiŋ moyi wo, a Jamba Fili ɲiŋ moyi wo, a Jamba Kaɲi ɲiŋ moyi, Yaya Jajo keta n dee saabu ɲumaa le ti. Saabu ɲumaa, keta n dee saabu ɲumaa le ti. Aye musoo laali maakoyi wo, n buloo maŋ te jaabi, n jaloo laali rimmo boyi wo, n jaloo n dalta waawoo la, donkiloo tente jakaliloo la, Yaya Jajo keta n dee saabu ɲumaa. Saabu ɲumaa, keta n dee saabu ɲumaa le ti. Aye musoo laali ɲiŋ moyi wo, n taamalaŋ ŋa kendo loŋ, n jaloo loota kantoora le, Yaya Jajo keta n dee saabu ɲumaa. Las Kyle Maro. Usama, my brother. Ibrahima Cissé. Cissé Mori ɲe sama. N jaloo n jiita tumana, n jaloo n jiita Fuladu, Yaya Jajo keta n dee saabu ɲumaa. Saabu ɲumaa, keta n dee saabu ɲumaa. Aye musoo laali ɲiŋ moyi wo, Ami Kamara ɲiŋ moyi wo, n baa Kamara ɲiŋ moyi, Yaya Jajo keta n dee saabu ɲumaa. Abdou Diadio Sy. Souleymane Sané Domorla. Isama. Kemo Kebe. Bari moo fula ye a bula ɲoo nooma teŋ. Haa, Kemo Kebe niŋ Souleymane Sané de. Ɲinnu bee mu Domorlaalu le. Jack Jack. Thank you. Makani Jamba Lenkaɲe, Alhaji Maliki Lenkaɲe, musoo laali ɲiŋ moyi, Yaya Jajo keta n dee saabu ɲumaa. Boy Arsenal Lampa. Isama, Isama. Lamin Drame. Saabu ɲumaa wo, Yaya Jajo keta n dee saabu ɲumaa. Lamin, you are the bigger boss. Jenaba Drame. Drame Kanje, Sonko Sane. Musoo laali ɲiŋ moyi wo. Madame Diop. Niŋ be na kendol ma wo. Mari Baro. Niŋ Baro doota kiliŋ bii de, ɲiŋ mu UDP Baro le ti. Kamara musoo. Ma sis ŋe kontoŋ. Okay, hi na WhatsApp to, I will send it to you. Abdou Fati. Kamara musoo. I love you guys more. Kabiriŋ a ye boora a be a fo hakkiloo bulata n na friend la Bata Jobaate. Ŋe kontoŋ. Kawsu Saho. Saho Kambi Siriman. Omar Bojang. Bojang Ba. Idrissa Tarawale. Ŋa ali bee kontoŋ, ali bisimilahi. N faalu wo ye Kamara wo, n jaloo sabo kiti mu ye, Yaya Jajo keta n dee saabu ɲumaa. Mama wo ye Jamba wo, ɲiŋo koyita Jankamani, n dimoo finta nuŋ naŋ Jamba, Karasayo ti ɲanta ma wo. Hansa. Wallahi, ɲiŋ mu tradition le ti. Musoo laali ɲiŋ moyi wo, mu na kendolu to be n daa, n jaloo loota Yorobiri Kunda, n biriŋ bota Yorobiri Kunda, n jaloo n jiita Sonkole Kunda, Yaya Jajo keta n dee. ko Sankulo Kunda, m be n na sista kontoŋ na Fatmata Balde, Fay Balde, Ramatulaay Touré. Ndeysaan. Ɲinnu mu n na good sisters le ti. Ablaye Jaba. Lamin Mahanera. Thank you, ko sista Aho. Lamin mu faŋo la saatewo le ti ko. M be Big Bro kontoŋ na, a maŋ tara jee ɲaa wo ɲaa. Honorable Mbemba Tambadou aniŋ a la dimbaayaalu bee. Ke kontoŋ, Lamin saatewo kono. N na awo Buur Keram, Ayda Nduur, Nduur Bergan, Madame Tambadou. Ate mu UDP 1000% le ti. Saabu ɲumaa. Lampard Bari, miɗo salminii ma. Tana alaa e ma. A ke kendo fele, Musa Seydi. Ali bee kontoŋ ka ali bisimillahi. Yes, Lamin Mahanera. Kijera Mahanera. Kajake, they are all the same. Yes, it's Sarahulles call you guys Mahanera. So Jahankas call us Kijera. It's all the same. Kijera, Sulasi, Mahanera. Yeah. I have families, they call them Mahanera. Ablaye Damfa. Lamin Nation. Yeah. Lamin Nation. A fo ɲiŋ Binki. Yoo. Sane Kundankoolu ka a fo n te ne Binki tiida. Ibrahima Sane ɲininkaa, a be a fo la i ye le. I greet you, Makanera. Aliou Badara Danso. Fanaŋ ye kontoŋ, Danso Jula. Malam Kujera. Bom dia. Bom dia. Ŋa a miira wo Portuguese le. Anyway, I can speak Portuguese, but m be kontoŋ na, i ye a moyi. Okay, saabu ɲumaa. I think in Portugal, this is the way they spell Kijera. Because doo ye n contact le nuŋ on my messenger. A ko n ye, I can speak English, but we are family. Of course. Keba Touré. Taamoo le ka ɲiŋ ke ndeysaan. Family moo doo le ka finti a ye taama. A ye taa a te muru la naŋ. A fanaŋ ye taa a ye family build somewhere in the world. So, saayiŋ media felenti a keta ɲaameŋ na. I niŋ moo doo si tara ka diyaamu, bari i maŋ a loŋ ko i la blood relative lem. Taamoo koleyaata. Kolo J Fati. Welcome, Lamin Tunkara, my own son. Welcome. Sidi Jawne, Jawne Kara. Ŋa i kontoŋ baake, m be Tarawale. Ŋa i fanaŋ kontoŋ. Yoo, Jaliba, a baraka baake. Juloo diyaata. N kontaanta. Moo ye meŋ loŋ, wo le ka i ɲaaboo. Thank you so much, Jaliba Tida Minte. Ŋa ali bee bisimillaahi. Assalaamu aleykum, baadiŋolu. Moo wo moo be lamoyiroo la ɲiŋ temboo la, n na kontondiroo be ali ye. Aniŋ moolu mennu fanalu ye a loŋ ko i ka naa programoo lamoyi after, m be ali bee kontoŋ na kontondiri ɲimmaa la. Ka ali tentu, ka ali jayi, ali fanalu ka ali la haajoolu mennu bula ka naa ka n na domandiŋ maalu moyi. Diyaamoo de, n na ŋaniyoo meŋ ti wo le mu ka ɲimmaa fo. Dembo Saɲaŋ Jata Fakori, ŋa i kontoŋ baake. Dembo ka doomaa Tida. No problem. Ŋa a loŋ ne doolu siyaata de, bari n fanaŋ siyaata doolu ti. Seba Saɲaŋ. Saɲaŋ baalu, ŋa ali kontoŋ. Musa Marena. Ma Khalifa Suware. Suware Ba, duwaa ke n ɲe. Yoo, Kalilu Konte. Kone. Ŋa ali bee kontoŋ. Ko m be meŋ fo kaŋ doroŋ, ka tenturoo niŋ jayiroo dii ali bee la. Mennu be jiibeeroo la ɲiŋ temboo la, aniŋ mennu ka naa jiibeeroo la. Ka a fo ali ye ko ali ye a baraka. Ali ka ali la haajoolu mennu bula ka naa ka jiibeeroo ke, ka i lamoyi n na domandiŋolu la, ka a lafaa ali la waramaalu kaŋ. Gambiya kuwo le mu, n si ɲoo lamoyi niŋ hakkiloo la, n kana ɲoo lamoyi niŋ jusoo la. N na ŋaniyoo meŋ ti wo le mu ka ɲimmaa fo. Aniŋ kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a be ntolu bee nafaa la Gambiya bankoo kaŋ. Niŋ feŋ fota m bulu, meŋ niŋ wo maŋ muniyaa, i si a loŋ ko hadamadiŋyaa nahasoo le ti. Bari n na ŋaniyoo meŋ ti wo le mu ko, a ye fo, a ye beteyaa, aniŋ fanaŋ a ye Gambiya diŋolu nafaa. Bari bituŋ kumoo waati wo waati a bee buka diyaa noo, surtout niŋ a naata hadamadiŋyaa la karoo la. Moo doolu be jee, kumoo ka diyaa i ye le niŋ a ye i feeboo. Kumoo ka kuyaa i ye le niŋ a maŋ i feeboo. Woto moo siifaalu fanalu, i fanaŋ te feŋ feŋ ke noo la wolu la kuwo to, fo i ye kuwo je ɲaameŋ ne, i si a muta wo ɲaama. Bari bituŋ niŋ a ye moo mondiŋ toora, a maŋ ke niidiyaa ti, wo a maŋ ke konnanendiyaa ti, n na bankoo la kuwo le mu, wo fanaŋ a maŋ ke haajintaŋyaa ti, n na bankoo la kuwo le mu, wo le ka wulindi. Wo le ye a tinna m buka siinoo noo fo waati wo waati doroŋ niŋ tayimoo sotota n si naa n si diyaamu bankoo diŋolu ye. Fanalu ye n na miira domandiŋ maalu la moolu la miira baalu kaŋ. M be a fo la foloo, alhamdulillahi rabbil alamina, hadamadiŋo i si Ala tentu, Mansa Baa, Mansa Kallankee. A fele a ye n niyo futandi bii fanaŋ ka naa ɲiŋ programoo ke koteke. Hadamadiŋo niŋ hammoo le mu luŋ wo luŋ fo janniŋ i be faa la luŋ meŋ na. Wo le ye a tinna niŋ moo faata i ka a fo ko i niŋ hammoo taata. Kaatuŋ feŋ ne ka tara i sondomoo kono, i ka lafi meŋ ke la wo saama, wo saama, wo saama. Saama doo le bi naa la muŋ ye a loŋ ko fanoo te ke la. Wo suukuu doo le bi naa la fanoo te ke la ite ɲaa la. Wo tilibula doo le bi naa la suwo te kuu la ite ɲaa la. Bari luŋ wo luŋ i la ŋaniyoo mu le, i ka a fo le niŋ saama siita, niŋ saama siita. Woto hadamadiŋo ka tara a la natoo le kono. Ŋa ɲiŋ nata le ko, niŋ dimaasoo siita, inshallahu, m bi naa la programoo la le. N na last programoo was on Sunday. Bari wo fanaŋ, kuu doolu le keta miŋ ye a loŋ ko ŋa n naata programoo ɲiŋ stop. N taata wo kuwolu fanaŋ topatoo. Bari bituŋ alhamdulillahi, Ala fele a ye n niyo sindi bii ma. N jaatoo be kendeyaariŋ. A ye fankoo fanaŋ tu m bulu puru n se credit call soto noo, ka naa ka programoo ke n niŋ baadiŋ Gambiyankoolu ye kaccaa. Woto m be a fo la alhamdulillahi, siiɲaa saba, m be Ala niŋ a la kiilaa tentu la, Ala le mu Mansa Baa ti, Mansa Kallankee, ate le ka kuu ke moo ye, a maŋ suula feŋ na i bulu niŋ a maŋ ke ka a batu, aniŋ fanaŋ ka a tentu. Yoo, niŋ m bota wo to, m be n na wuluulaalu tentu la, wuluulaa ɲimmaalu, i te n fee duniyaa kono ɲaa wo ɲaa. N na duwaa bee ye suutoo niŋ tiloo. Ka duwaa i ye fo Mansa Tallaa si a la neemoo jamaa jamaa jindi i kaŋ, i niŋ saawante furee toomaalu bee. Yoo, m be opportunity taa la, ka n na brother congratulate, muŋ keta Muhammad Alhaji Mariga ti. Ate le mu ntolu baamaadiŋ labaŋo ti, n faamaadiŋ labaŋo, caati loŋ. Caati muŋ ye a loŋ ko baa niŋ faa bee la caati, ate le wo ti. Kunuŋ sibitoo, wala astafurlahi, kunuŋ ko jumoo, wo le keta nuŋ a la futuu sitoo ti. Ŋa niŋ mennu be kaŋ n na pejoo follow, i ye a je le ŋa a post jee. Moolu duwaata a ye, n kontaanita baake, baake, baake. Ntolu de nte si a fo noo ko nte Gambiyankoolu la juloo le be n na. Nte la juloo te Gambiyankoolu la bayiri. Hani ŋa kuwo kundiŋ soto, niŋ kuyaa, niŋ diyaa, niŋ ŋa a post n na pejoo to, hadamadiŋ hirika jamaalu le ka naa, ka duwaa ke n baadiŋolu ye, ka duwaa ke n siiɲoolu ye, ka duwaa ke n kanunteelu ye. Wo faŋo dammaa mu alhamdulillahi le ti, kaatuŋ moo kontoo meŋ ka duwaa, ite maŋ a loŋ wolu mu moo jumaalu le ti. So, a si ke noo woliyoo ye tara i kono, muŋ ye a loŋ ko Ala buka a la duwaa boyindi muk. Woto duwaa kendoolu mennu ali ka a ke n ɲe, n niŋ baadiŋolu niŋ kanuntewolu, m be ali tentu la baake. Gambiya, ali la juloo le be n na. Ala kana n ke ali fisiriwale ti. Ala kana n ke bankoo ye fisiriwale ti. Ala kana n ke bankoo kanuntewo le fisiriwale ti. Ala kana kuu laa n kaŋ meŋ be n badali la, fo ŋa n koo dii bankoo la kayiroo la, ka n ɲaa tiliŋ n faŋo la kayiroo la. Kaatu bayiri politikoo mu wo le ti, fo i si bankoo le je, i ye i faŋo tu jee. Kaatu niŋ i ko waati wo waati ite le mu first, i be tara mistake-o le kono. Bari niŋ i ye bankoo tambindi, bankoo la kayiroo, wo mu ite maarii fanaŋ kuŋ kiliŋo la kayiroo le ti. Wo ye a ke n na m be n na boss welcome la meŋ keta Seeku Seed Lee ti. Moo muŋ ye a loŋ ko a buka bataa. Bankoo la kuwo wulita waati wo waati, suutoo niŋ tiloo, m meeta ka a follow, kabiriŋ m maŋ tara party kiliŋ. N ka a la diyaamoolu lamoyi, ate niŋ a be diyaamu kaŋ, i faŋo ka a loŋ ne ko, let's put politics aside. A ka jokes ke le, bari bankoo la kanoo a sondomoo kono, aniŋ a ka kuwolu mennu kisikisi, wo ka ke bankoo la kayiroo le ti, hani a tara faŋo i niŋ a maŋ tara kaŋ kiliŋ, i faŋo ka a loŋ ne ko ɲiŋ n ka meŋ fo, n na ɲaatotaa be wo le fo kaŋ. Because n ka ɲoo nakari le doroŋ sometimes. Bari hadamadiŋo muŋ ye a loŋ ko a be politikoo ke kaŋ, aniŋ siloo la, siloo muŋ ye a loŋ ko banku development-o a ɲaa be tilindiŋ wo le la. Bankoo la kayiroo a ɲaa be tilindiŋ wo le la, n na kasaara kuwo a ka wo le ke le. Wallahi, i fanaŋ ye a loŋ ne ko a maarii niŋ politicianolu jamaalu le talaata. Aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko i ye politikoo ke baluu dulaalu ti, i ye politikoo ke caahaŋ dulaalu ti, i ye politikoo ke le doroŋ to make funds or whatsoever, a reason to them m maŋ a loŋ. Wo le ye a tinna moolu le ka itolu influence noo waati wo waati, niŋ moolu ye meŋ fo i ye, itolu ka taama wo le la. I buka i miira ko i faŋolu la kuŋ kiliŋ miiroo. If is this right or if this is not right. So niŋ i buka wo ke noo fo moolu le ka tula ite samba la doroŋ. Wo mu feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko Gambiyankoolu ɲanta ɲoo suutee la le. Aduŋ bataa meeta, bari ŋa a loŋ ne ko i ko suruwaalu le ye a fo, i ko lu yaaga dëgg la. Hadamadiŋo meeta kuwo meŋ kono a be a kele la, a ye bataa bee taki jee. Niŋ ɲiŋ doolu mu doo ti, Seeku Seedi niŋ a mooɲoo doolu mu moo doolu ti. I si a fo ko silaŋ ko, saayiŋ, why should I be fighting? I be feŋo kele la a te faliŋ na. People will not listen to you. M be n na naafuloolu ke la jee, m be n na time-olu spend la jee. Still, they don't listen to us. Ntolu be daameŋ na, we are okay. N na family be jaŋ ne. Domandiŋo meŋ n ka a soto, ŋa domandiŋ bondi, ŋa a kii n na moolu ye mennu be home. Aduŋ m bee ye a loŋ ne ko Gambia jaŋ moolu mennu la moolu be tubaabuduu, wolu la life be ɲaameŋ na. Fo aniŋ sunkaɲoolu de mennu ye a loŋ ko i be mansakunda, i be n na kodoo suuɲaa kaŋ. Bari moolu mennu be tubaabuduu, wolu la moolu, wolu le fanaŋ dahaata ka tambi moolu la mennu ye a loŋ ko i be salary dammaa le soto kaŋ, ite maŋ ɲamuɲamu dulaa soto, i maŋ suuɲaari dulaa soto. Bari niŋ i ye a je i buka i dahaa, bankoo la kanoo le mu, i maŋ lafi itolu ye dahaa, a ye a tara ntolu maŋ dahaa. Woto Seedi Lee, m be i tentu la baake, m be i jayi la. We are so proud to have you in United Democratic Party. I ɲoŋ siifaa siifaalu le bi jee. Wo le ye a ke n na niŋ moo mondi ye a miira ko mennu be ntolu ɲaato, niŋ wolu taata fo i retire-ta, they think this party is done. No, no, no. They are not seeing the reality. Ɲiŋ patiyo tambita wo la le. A tambita wo la baake, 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 baake le. This party will be here for the rest of the entire world, because doolu le be wuluu la, doolu ye naa fo janniŋ duniyaa be baŋ na koteke. Moolu fele wuluuta a kono la, wolu ye i faŋ je a kono le. Aduŋ they are ready to stand for the party. Ka ali tentu baake, ka ali jayi. Niŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n si n na president baa kontoŋ. Moo ye meŋ ke, fo n si a saata. Aduŋ, I think, ntolu le mu right people-olu ti mennu ɲanta a saata la, kaatu ŋa kuu jamaa le tarandi a maariyo la dookuwo kono, meŋ keta n na president baa ti, His Excellency Lawyer Numukunda Dabo. Dabo Jula, ŋa i kontoŋ Pipeline aniŋ COTU, i la dimbaayaalu bee ka ali kontoŋ. Ka naa i kontoŋ fanaŋ i niŋ party diŋolu bee, bari surtout executive-olu. Musu kundaa, kee kundaa, UDP la executive-olu, ŋa ali kontoŋ, kabiriŋ Gambia jaŋ ka taa diaspora. Palaasoo be moo mondiŋ bulu, i be katakuwo ke kaŋ suutoo niŋ tiloo, aniŋ palaasi te hani moolu mennu bulu, i be katakuwo ke kaŋ suutoo niŋ tiloo, ka a je ko ɲiŋ bankoo ka a londi a siŋo la, moo te ali joo noo la, Ala dammaa le be ali joo la. Kaatu politikoo koleyaata, surtout niŋ a naata opposition yaa la. Opposition yaa mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu sooneyaariŋ ti. I la naafuloo, i fansuŋ naafuloolu, wolu le ka ke jee. I ka keloo soto jee, i ka jawuyaa soto jee, i ka kuwo kundiŋ soto jee, i niŋ moolu le be keloo la, moolu mennu ye a loŋ ko n faŋolu be denta naafuloo meŋ na ka a ke keesoo kono ka a dii i la, i niŋ wolu le be keloo la. Itolu ka i la salary soto le, a nene te baayi la. Moolu si bataa ko muŋ, si wuri ko muŋ, problemoo si ke ɲiŋ bankuŋ kaŋ ko muŋ, i la salary nene te kuntu la. Aduŋ ŋa a je le ko niŋ i be salary lafaa la, i ka a ke juruŋ faŋ kotoo le ti. Daamuŋ ye a loŋ ko itelu mennu be ɲaato, i si continuer ka kodoo soto, mennu be kooma, wolu si continuer ka fukaarayaa, i si a je i si tara i nooma. Niŋ itelu ye meŋ joloŋ, wolu ye wo cokki i nooma, i si a je i si i la mindsol muta noo, i si i la brainsol muta noo, i si i hakkiloolu muta. I lafita i ye meŋ ke, i si wo ke. Niŋ i ko i ye ali sii, ali sii, niŋ i ko ali ko a kaŋ, niŋ i ko i ye tiida felente a be diyaamu kaŋ, ali taa attack, i ye taa attack. Ŋa wolu je le. So oppositionoo meŋ niŋ wo mansa siifaa ka kele for so many years, ali si a loŋ ko wo mu bankoo kanoo le ti. Wo mu bankoo kanoo le ti. Woto, wo opposition party, meŋ ye a ɲaatonkayaa, wo le mu His Excellency Lawyer Ousainou Numukunda Darboe. Ŋa i la katoo je le, fo ŋa a jeeriŋ jee, aduŋ m be a saata la le. Jaloolu be a saata kaŋ ne. Historianoolu be a safee kaŋ, journalistoolu be a safee kaŋ. A be saata la le hani a tara ntolu te keeriŋ. Ɲilu fanalu be saata la le luŋ be sii la, ka a je ko i ye kanoo meŋ ke i la bankoo ye, i ye loo meŋ ke i la bankoo ye for so many years. Fo ka taa bula bii la, i nene buka fisaa la. I nene buka hadume, i buka muru kooma, i be ɲaato doroŋ. Woto niŋ i ye wo ke Dabo Jula, ntolu fanalu be i kooma le, m be pareeriŋ ka kuu ke. Niŋ m maŋ tambi i la, wallahi m fanalu te soŋ na ka dasa i la. A be jari la n ɲe kuwo bee le la. But ŋa a loŋ ne ko niŋ seeloo le mu daal, niŋ sutoo le mu, ite ye a seeloo tee le. Silaŋ yili meruŋolu mennu tuta jee, ntolu fanalu be wo le kuntu kaŋ, puru jee ke plain level ground ti for both politicians. Wo le ye a tinna saayiŋ, partiyolu be wuluu kaŋ doroŋ, ŋa ɲiŋ ne duwaa. Kaatu i ye seeloo meŋ tee, a taata le silaŋ fo a levelta. So woto moo moo niŋ si naa noo le, i ye i la kenaa nuunuu, ite lafita bindee ke la daameŋ na. A tuta i maarii semboo le la. Bari ndeysaan, a niŋ kuyaa warata baake, ŋa fondinkee doolu je, i niŋ semboo meŋ naata nuŋ politikoo kono, wo semboolu ɲilu naata muru kooma. Yaarafaŋ tooɲaa, Lawyer Darboe niŋ a la moolu mu jatoolu le ti. Jata muta jatoolu le mu. Sanji 20 niŋ feŋ. Moolu be muŋ kele kaŋ? Moolu naata ye patiyolu loo temboo la, temboo muŋ ye a loŋ ko silaɲaa banta le. Hani wo patiyolu maŋ taa noo. Woto i si a loŋ ko moo mondi ye ɲiŋ alifaa dooyaa, ite le mu dooyaa moo ti. Bari ɲiŋ ɲanta feŋ feŋ niŋ ke la a la baluwo kono, honestly, a ye a ke le. Either i ye a kanu, either i be a nooma, whatsoever, bari a ɲanta meŋ ke la, a ye a ke le. M be a tentu la, m be a jayi la, m be duwaa la a ye baake a la siimaayaa la. Bari wo le ye a ke n na fanaŋ, hadamadiŋo ye meŋ fo i ye, wo le ka faliŋ i ye. Ŋa a loŋ ne ko Dabo Jula, i labaŋo be ɲiiɲaa la le, a be continuer la, a be ɲiiɲaa la. A be ɲiiɲaa la, a be continuer la ka ɲiiɲaa. Wo le ye a tinna niŋ i ye a je waati wo waati doroŋ, i ka kontaani. Niŋ a smile ta doroŋ, hani i ye a nataaloo je, ate la smile, you will smile by force. So, ka a kontoŋ aniŋ executive olu bee, n faŋo baama, Aunty Yam Seka, nuyu naa la. Seka Baye, di la gërëm, di la damoo saa yu nekk, Aunty Yam Yaabo, ka ali bee kontoŋ, executive olu bee, n faamaa, Amadou Sane, Sane Balama, Sane Kundankoolu, Amadou dammaa le mu n faamaa ti, atolu bee mu n diŋolu le ti. Yoo, n baadiŋolu, ŋa naa topikoo to straight. Jiibeerilaalu be jiibeeroo la, ŋa ali bee bisimilla, Musa Jaasi, Alaaji Gasama, Jaabi Gasama, ŋa ali bee kontoŋ ka ali bisimilla once again. Ŋa bankoo la kuwo loŋ doroŋ ɲaa kiliŋo ɲaama, ŋa a bondi daameŋ na, m be a ɲori kaŋ ne, n nene te muru la kooma. Komi ŋa n na alifaalu je be taa kaŋ ɲaameŋ na, i maŋ sila. So ntelu mennu fanaŋ naata the same thing, m be wo le continuer la. N ko, n futata temboo to muŋ ye a loŋ ko ntolu Gambia diŋolu faŋolu dammaa dammaa ɲanta ka n faŋ ɲininkaa le, what is next for Gambia? And what is next for Barrow? Kuwo be duuriŋ ne de. Hani moolu mennu ye a loŋ ko i be President Barrow support kaŋ kunuŋ, diyaamulaalu ŋa wolu le taalu moyi. Seeri Paaboy Sane, Sane Balama, Fuloo niŋ Sane Kundankoo wolu be buŋ kiliŋ. I ka ɲoo saba subu kuloo la le. Ibrahima Dabo, Dabo Jula, ŋa i kontoŋ baake. Gambia, n futata temboo to muŋ ye a loŋ ko hadamadiŋ wo hadamadiŋ ɲanta i faŋ ɲininkaa la le, what is next for Gambia? Gambia la kuwo balafaa warata le de. Because bii ŋa miira le, m maŋ a loŋ ko m be muŋ particular sector, m be wo le safee la, because m maŋ lafi daŋ na wo dammaa to. Kaatu i ye daa wo daa maa, a bee be koleyaariŋ, i ye daa wo daa maa, hadamadiŋolu be jiki la teeriŋ. Barrow winta for the second time. M maŋ saŋo baŋ foloo, kuwolu mennu be keriŋ. Gambiyankoolu si n faŋ ɲininkaa le, what is next for us? And what is next for Barrow? Barrow de, nte la miiroo fee, a faŋo le be jii la a faŋ ye, moo te a jindi la. Niŋ a maŋ jii a faŋ ye fanaŋ, tuma doo a be meŋ fanaŋ ɲiniŋ kaŋ, a be wo soto la le. Kaatu hadamadiŋo dandulaa le ka tara moo la. I ye ɲiŋ mansayaa siiraŋo je, President Barrow. Though you are not my president, but I will give respect to those who are watching me and they accept your presidency. But you are not my president. Hani a tara misaali kamma ɲiŋ State House siiraŋo, i ye i faŋo le cika, i ye naa siti ɲoo bala niŋ joloo la. Walla a si firiŋ. Mansa kiliŋ jamaanoo buka tu. Ite bii meŋ ɲanta tara la i la miiroo kono, wo le mu ko, after my presidency, what is next for me? Bari i maŋ tara wo juloo duŋ kaŋ de. Bankoo ka taa ɲaameŋ na, ite faŋo maŋ a loŋ. Honestly, sometimes niŋ ŋa miira, n buka a blame. Bari niŋ n taata domandiŋ, n na blame-roo bee n ka a laa muŋ ne kaŋ? N ka a loŋ ne ko a faŋo be ɲiŋ situation-o meŋ to, ate le ye a faŋ dundi jee. Kabiriŋ kunuŋ ko n na kumoo, wo le mu n na bii kumoo ti, niŋ Allahu Taala Mansoo sonta, wo le be ke la n na siniŋ kumoo ti. Feŋ te wo faliŋ na n sondomoo kono ko Adama Barrow, ate le ye ɲiŋ coalition-o fail-ndi. A ye bankoo fail-ndi, a ye a faŋo fanaŋ fail-ndi. Aduŋ niŋ Ala sonta, a ka feŋ feŋ bori, a te kuŋ kana dulaa soto noo la. Aduŋ right now Gambia diŋolu, a tiɲaata le de. Hani itolu faŋolu ye a loŋ ko a tiɲaata le. Wo le ye a kenna i be finti kaŋ, kumoo be kana la doolu ma. Ŋa tooɲaa moolu loŋ ne mene. Ŋa wolu fanalu jamaa doolu bi jee, ŋa i la daliiloolu loŋ ne muŋ ne ye a kenna i bulata Barrow nooma. Bari fanaŋ ŋa moolu loŋ ne mennu ye a loŋ ko wolu mu, m maŋ a loŋ m be a fo la, m be i describe la ɲaameŋ na. Bii moolu mennu ye a loŋ ko i be wacci wacci kaŋ social media, i ke ka diyaamu bankoo la kuwo la. Niŋ a tara ko Gambiyankoolu, we are very serious about our country. M buka moo individual jiibee. M buka ɲaatonka la ɲaatonkayaa jiibee. Ntolu ye bankoo kanu le, aduŋ n lafita bankoo la kayiroo la. People like Yankuba Badjie and Bakso Jaiteh. Wallahi, Ala be seedeyaariŋ. I ye feŋ feŋ niŋ fo i la audio-olu kono. Woto i ye a fo i daamuta dulaa le, m benta a ma, ŋa a start, ŋa i kaŋo suutee, ŋa bo jee. Niŋ ŋa feŋ feŋ niŋ moyi, ŋa a moyi wo le to, ŋa moo le moyi a be i la kuwo fo kaŋ ko, i ye ɲiŋ ne fo. Bari billahi wallahi tallahi nte Tida Kijera, with my sense, n ɲaa ye Bakso Jaiteh je. Ŋa Yankuba Badjie je. Ŋa a loŋ a ye meŋ taamandi kabiriŋ a be ɲiŋ mansakundaa doo kono. Bii wolu ye sii i ye audio dadaa. Nte ŋa sii ŋa a lamoyi fo ŋa a baŋ. No, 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 I will not do it. I ye a loŋ Gambiyaŋ faŋolu le ka moo doolu kummaayandi, moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ kummaayaa. Because m maŋ lafi seriousness bula la n na politikoo kono. Moolu te tara noo la bankoo kaŋ, moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ bankoo nafaa feŋ na. Bankoo le ye itolu nafaa nuŋ feŋ na. I ye taa fo kuwolu ye tiɲaa. Ɲanta wolu niŋ a tara bagaasoo le mu i ti ka i ke mbalitoo kono ka i fayi. M maŋ wo ke hani saayiŋ ko n ka sii n ka wolu le lamoyi niŋ i la diyaamoolu. Moolu ka time-o taa koteke ka naa ka kamfaa, ka i ka wolu le respond. Fine, moolu la jeeriɲaalu maŋ kiliŋ. Kaatuŋ ko tuma doo, moolu mennu ka itolu fanaŋ lamoyi niŋ moolu mennu kaaɲanta, karte kesoo be wolu fanaŋ bulu le. Bari kuma kiliŋ n si wo fo Gambiyankoolu ye. Moo meŋ maŋ bankoo la interest soto, diyaamu buka a yelemandi, diyaamu buka a sondi. Wo la interest mu meŋ ti, wo le mu ko ate be meŋ soto noo la. Wo le ye a kenna ɲiŋ moo siifaalu kabiriŋ kunuŋ. Wo le ye a tinna nte ka a fo moolu ye de. Nte maŋ a fo ko Yaya Jammeh maŋ kuu kuruŋ ke de. Leadership is very important. And I always blame him for that ko. Under your watch as a leader, i ye kuwolu je i be happen kaŋ. A fanaŋ ye a la katoo ke le de, because ŋa a je le jaŋ some people very close to him, a ka i soroŋ jaŋ. Ŋa a je le moolu mennu ye a loŋ ko a niŋ i denta, a ka i muta ɲataku, a ka i soroŋ prisonolu kono. Bari fanaŋ ŋa a je le moolu mennu ye a loŋ ko intelligent criminals. I daa ka tara kuwolu to, bari bituŋ i ye i la rabaraboolu ke le fo n futata bii to. But with all that, ŋa a loŋ ne ko kuwolu mennu bee keta a la waatoo kono, n te a fo noo la ko Yaya Jammeh is responsible for all. Because clear manifestation o fele a keta bankoo kaŋ. Niŋ a ye a tara ko kunuŋ moo jamaa ye meŋ miira ko Yaya was the problem for this country. Aduŋ that is the fact, a loota. Kabiriŋ Yaya bota jaŋ a taata Équatorial Guinée, ŋa expect ko changes ɲanta ke la, changes meŋ ye a loŋ ko m bee be a fo la le ko yaara yaara tooɲaa, Yaya Jammeh ka force le laa ɲiŋ kaŋ ko doolu ye meŋ yitandi ntolu la. Ka a fo komiŋ ko Yaya niŋ i naata dookuwo la, i be a ke la le, wo a ye i faa, wo i be a ke la le, wo a ye i bayi. I ye m believe ndi kuu la comme like Yaya Jammeh a ye supernatural power le soto, a ka kuwolu je a faŋo ye le, wo le ye a tinna wo le ka itolu silandi, niŋ i ka kuwolu ke. Bari yaara ɲiŋ ne te tooɲaa ti. Ɲiŋ te tooɲaa ti de. Niŋ a ye a tara ko wo mu tooɲaa ti kabiriŋ Yaya Jammeh bota jaŋ, muŋ ne ye a ke na falindiroolu maŋ ke? Bari bii bankoo bee ye a loŋ ne ko leadership le falinta. Bari feŋ ne maŋ faliŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. In fact, we are getting to the worst. Saayaa be saayaa. Fo mansakundaa moo le ye i faa baŋ, fo unknown person le ye i faa baŋ, fo civilianolu le ye i faa baŋ. Niŋ a tara kunuŋ ntolu ka faa le kumboo, wo last regime to Yaya Jammeh la mansayaa kono. N ko n ka bori wo saayaa siifaalu le la. Bii, i be moolu le tara kaŋ i la buŋolu kono ka i faa. N be opportunity taa la, musoo muŋ ye a loŋ ko i ye a faa a la buŋ kono, a nene be nuŋ futuu kaŋ kotomaa ye le, fo i ye diŋo soto. Meŋ keta Binta Gassama ti. Taala, n be duwaa la a ye baake fo Mansa Tallaa si yamfa a ye a la junuboo kuwolu bee la. Mennu ye a faa, fo a nimisoo. Woto ɲiŋ bankoo, ka a fo komiŋ kunuŋ, haa, Yaya Jammeh niŋ a la moolu ye moolu faa le. Bii, moolu be faa kaŋ. Jumaa le ye a loŋ, jumaa le ka moolu faa? Bayiri niŋ i be bankoo kaŋ, bankoo muŋ ye a loŋ ko a bulancancanta. Peresidaŋo ɲiŋ na haaju te kuu to niŋ a maŋ ke a la politikoolu ti. Aniŋ ka kodoo donto, wo le ye a tinna I give him new name. N ko a ye ko Barrow, juloo taa mansa. A be juloo taa la doroŋ. A be juloo taa la doroŋ. A be juloo taa la. Wo dammaa le mu a la interest ti, bari bankoo moolu niyolu, wolu maŋ ke a la interest ti. Kabiriŋ Barrow siita ka naa bula bii la, niŋ mansakundaa maŋ moo faa, moo jaŋ le ye i faa i la buŋolu kono. Fo a si count noo jaŋ baŋ? Aduŋ a majority be ke kaŋ musoolu le ti. A majority be ke kaŋ musoolu ti. Lamin Kerewan i ye meŋ faa a la buŋ kono, musoo le mu. N ka ɲiŋ meŋ fo saayiŋ Bakawteŋ, musoo le mu. Tujere i ye meŋ faa, ka a samba badaa la, keebaa buru la, musoo le mu. Musoolu le be faa, i be faa kaŋ musoolu mennu ye a loŋ ko innocent. Niŋ i naata kisikisiroo ke, kisikisiroo meŋ ke foloo, musoolu mennu ye a loŋ ko i ye i faa i la buŋolu kono, i ye i faa i la dinkiraalu to. I buka feŋ je muŋ ye a loŋ ko i si a fo noo ɲiŋ maarii ye ɲiŋ deserve le. A dunta kuu le kono meŋ ye a loŋ ko a koleyaata, wo le ye a tinna, wo a fanaŋ be geemoo ɲiŋ kono le, wo le ye a tinna i ye a faa. Bari aduŋ bee ye a loŋ ne ko Yaya Jammeh la time, moo doolu be jee i ye i faa, i be geemoo ɲiŋ kono le. I fanalu ye moo doolu le faa. Bari ɲinnu mennu ka faa bii Barrow la time la, moo si a fo noo ko wolu ye jumaa le faa, moo si a fo noo ko wolu be deal jumaa le kono, i maŋ tara hani deal kiliŋ kono. Bari ɲiŋ bee mu responsibility muŋ ye a loŋ ko Barrow ye a fele, so a tuta Gambiyankoolu le bulu ka a jiibee what is next for us in Barrow's government. Barrow juloo taa mansa. I ko 31 billion. Barrow la government ye wo le donto ɲiŋ sanji 6 kono. Ali ŋa ɲoo ɲininkaa, i ye ɲiŋ billion meŋ donto, jumaa le si a fo noo i ye muŋ ne dookuu ɲiŋ bankoo kaŋ? I ye a loŋ wo tumoo niŋ n ko moolu ye ko ɲiŋ projetoolu mennu ye a loŋ ko Barrow be tiika tiika kaŋ i la, Yaya Jammeh la projetoolu le mu. A kanubaalu ka a fo le ko, haa, Barrow be ɲiŋ na, Barrow be ɲiŋ na, n ko i ye ali maŋ a faham de. Bari ali ŋa taa. Niŋ taa meeta, kooma tuulaa ka loŋ ne. Bii, a be koyi la Gambiya kuwo bee ma ko project kiliŋ te Barrow bulu, a ye meŋ daamuta a faŋ ye, a ye meŋ baŋ a faŋ ye. A ye a tara Yaya Jammeh, i si kumoo bee fo, i ko, i si wuloo koŋ, bari a la ɲiŋ koyoo, fo i ye wo tu a buloo kono. A la hamoo puru ka bankoo dookuu, moo bee ye wo loŋ a to le. Niŋ ate le be jaŋ ɲiŋ OIC, a te fail la. Aduŋ ŋa a je le ko dookuulaalu, niŋ a ye i bula dookuwo la, a ye a fo i ye ɲaameŋ, i be a ke la wo ɲaama le, wo ite ye bo jee a ye doo taa, hani a be jare le i niyo ye tu jee. Bari i maŋ a je, Barrow la ɲiŋ 31 billion. Ali projectoo fo n ye, projectoo miŋ ye a loŋ ko Barrow le ye a start a la ɲiŋ 6 years o kono, a ye a baŋ a la ɲiŋ 6 years o kono. A maŋ soto. Aduŋ a keta ɲaa wo ɲaa president, sanji foloo luuloo, a ko a ye bankoo taa President Jammeh le bulu, i ye bankoo tiɲaa le, manko di tara jee, a bee. Fine, we take it. Ko i ye a fo ɲaameŋ na. I ye chance dii i la koteke saayiŋ dunta i la another 5 years o kono. Bari niŋ i ye a je ntolu maŋ soŋ ko n ɲanta chance dii la i la, ntelu ŋa i la dookuubaliyaa le je. Because 5 years o bee, niŋ i ye a je n ko ŋa daŋ 3 years o to, puru missionoo meŋ be bankoo diŋolu bulu, n se wolu ke noo, ŋa naa taa electionoo la. I ye i baŋ far. I ye laahidoo tiɲaa wolu to. I la misilimeyaa moo si a question at that moment le. Misilimoo meŋ ka a kaŋo tiɲaa, niŋ a niŋ a ɲoŋ misilimoo siita. I balanta kati, i ko i te jii la, haa, ite be continuer la le, ite ye programoolu le daamuta. I naata continuer yen 5 good years, feŋ feŋ maŋ ke noo. Fo niŋ a maŋ ke wo projectoolu mennu ye a loŋ ko Yaya Jammeh planoolu ye a start jaŋ, a taata, i naata, i ye domandiŋ ke wolu le to. Bari baŋ Gambia diŋolu ka a loŋ ko Barrow maŋ ke dookuulaa ti. Ali bee ɲanta ka a loŋ ɲiŋ OIC le la. The OIC has failed. N be n na boss tentu la Ibrahima Diba. Niŋ n ka a lamoyi waati wo waati, a ka n karandi le kutake. N ka karaŋ kutoo le ke. Wo le ye a tinna n ko Gambia diŋolu, moolu maŋ ɲaŋ na ka i la time waste moolu kaŋ mennu ye a loŋ ko i buka kuma fo. Because kumoo meŋ maŋ sense make, kuwo meŋ maŋ moolu nafaa feŋ na, why should you waste your time on that? Audiolu be keeriŋ, audio hani a tara ko past audio le mu. Niŋ i taata forumolu kono, i be audiolu tara la mennu pasta, moolu ka i murundi naŋ back puru i ye moolu karandi. I si diyaamu i ye sense make, i si diyaamu i ye bankoo la kuwo fo. Aduŋ moo siifaalu be hani NPP kiliŋ kiliŋ naa le. Bari niŋ i ye tooɲaa fo doroŋ, niŋ i diyaamuta doroŋ, i ka i kumandi le. I be President Barrow la kuwolu tiɲaa kaŋ ne, ite be patiyo tiɲaa kaŋ ne, ite be ɲiŋ tiɲaa kaŋ ne. I maŋ lafi moo ye tooɲaa fo. Moo wo moo niŋ i ko i be tooɲaa fo la, i be associate la with UDP. Woto UDP nkayaa, moo ɲanta tiitari la le ko ɲiŋ bankuŋ kaŋ bii, i ye tooɲaa fo, i be paree la doroŋ, the next minute, i be a fo la i ko i mu UDP le ti. Aduŋ nte fee, niŋ a tara i maarii mu UDP ti, muŋ ne ye a tinna i te naa la UDP? But doolu bi jee i maŋ ke UDP ti, tooɲaa le i maŋ ke UDP ti. Because nobody stop them from coming to UDP. Bari i ye tooɲaa le je i ye a fo. Bari bituŋ moolu ye UDP le niŋ tooɲaa foo loŋ, automatically i ka i associate with UDP. Woto UDP ɲanta Ala tentu la le de, ka Annabi jayi. Palaasi sotota, wallahi palaasi maŋ soto. I la good character, i be meŋ ke kaŋ i la bankoo kanoo. Fo a keta saayiŋ moo wo moo niŋ i wulita ka bankoo la kuwo kele doroŋ, i ka i associate niŋ UDP le la. Woto we should be proud of UDP. Ŋa great sample taa, meŋ be keeriŋ bii. I ko Transport Union. I ko i be taa la sit down strike la on Monday. N naata media follow, a very funny forum, n faŋo be daameŋ na, bii somandaa n wulita ŋa a je ko i ko Omar Ceesay, AKA Bala Gaye, ate le mu Transport Union la president ti, i ko UDP le be a kooma, because a be keloo meŋ ke kaŋ a la kafu diŋolu ye. Bari nte la diyaamoo bi taa la driverolu le to. Gambia driverolu, ali kana siinoo. Aduŋ i kana ali sondomoolu domo. Ali be driveryaa meŋ na, wo le ali la ministeryaa ti, wo le ali la directoryaa ti, wo le ali la presidentyaa ti. Moo be daa wo daa i ka baluu jee, jee le mu dulaa ti i ɲanta meŋ muta la bulu 12 la. Aduŋ kafoo meŋ maŋ ɲaatonkoo soto, wo kafoo buka taa noo. Aduŋ ali ye ɲaatonka kende baa soto, meŋ keta Omar Ceesay ti. N ka Omar la diyaamoo moyi baake, tooɲaa ka tara jee, tafal tafaloo maŋ tara jee. Aduŋ ɲaatonkayaa hani Barrow, niŋ a tara a ka bankoo la right fight wo ɲaama, wallahi tombi banku diŋolu be a kanu la le. A te ke la ko so-called politicians of self-interest. Wolu dulu be a nooma meŋ na, m bee ye wo je le. Wolu kunuŋ i jurumoo le tarata nuŋ Yaya Jammeh nooma. I ye too bee dii Yaya Jammeh la, i ye kuwo bee ke a ye, i ye kumoo bee fo a ye. Bii wolu le Yaya Jammeh jawuyaa ka tambi ntolu faŋolu la. Ntelu melu niŋ a maŋ tara nuŋ pati kiliŋ. Wolu le Yaya Jammeh koŋ, i muruta Yaya Jammeh feŋ fendiŋ be a support kaŋ. Honorable Jerendin Sanyang wolu, bii moo buka wolu kele, meŋ ye ɲiŋ doolu sii. Aduŋ niŋ i be a jiibee la nte, Honorable Jerendin Sanyang, honestly, ɲiŋ falindiroo kono le nte ŋa a too moyi. Bari moolu be ɲiŋ Barrow nooma, minnu ye a loŋ ko i ye i faŋ kumandi APRC la. Ŋa wolu toolu moyi jaŋ ne, Yaya Jammeh ye i ke kuwo bee le ti, a londi te i bulu, a fahaamu te i bulu la. Bari bii, i maŋ a je i ye bo wo to, i ye koliŋ a to, i buka lafi ka a too faŋo fo i la diyaamoo kono. I be bulariŋ Barrow nooma. After 22 years, Yaya Jammeh ye kuwo miŋ ke, a ye i la life ɲoolu faliŋ. Kuwo kundiŋ baluwo kono, a ye a bee le ke i ye. Doolu ye koridaa kutoolu soto Yaya Jammeh la ɲiŋ jamaanoo le kono. I la life falinta Yaya Jammeh la ɲiŋ jamaanoo le kono. I keta moo baalu ti Yaya Jammeh la ɲiŋ jamaanoo meŋ tambita kono. Bii wolu le ye Yaya Jammeh tu jee, i be bulariŋ Barrow nooma. Barrow doesn't know ko i be drop ke la ate la, wo le be tambi la, because a sesita le, a futata daameŋ na teŋ. So i be i la last minute goal le la, moo wo moo ndiŋ be hustle kaŋ, so that i si meŋ domo noo i ye a domo. Because niŋ kunuŋ i ka silaŋ nuŋ Yaya Jammeh, i be a la kodoo domo la le de, bari hakili tuwo le mu de, niŋ i ye mondo kiliŋ kunuŋ, i be jiyo le taa la, i ye a laa wo kaŋ foloo, i ye nee nii jiibee, i ye kooma jiibee, i ye ɲaato jiibee, i ye a jiibee fo moo be jee kaŋ, fo moo te jee kaŋ. Kaatu niŋ a buloo laata i kaŋ luŋ wo luŋ, i buka wo fo moo ye. Bari bii ɲinnu ye a loŋ ne ko, i si Barrow la kodoo domo, n si a fo i ye n na bankoo la kodoo domo, kayira ye tiɲaŋ, kayira ye laa, tusi te bo la jee, wo le ye a ke n na i bee be haru kaŋ. Atolu ye a loŋ ko Bakary Badjie ye meŋ ke, niŋ a ye a tara ko Yaya Jammeh le be mansayaa la, n niŋ Bakary Badjie te a fo la bii. Bari i maŋ a je wo Bakary Badjie kiliŋo, i ye projectoo dii wolu la ko a ye taa n na stadiumoo le taa, a ye renovate. Ɲina karafa daa tuu la. A si a domo, fo a ye kuju-kujaa daa kono. Because Bakary Badjie la suuɲaaroo, wo keta m bee le ɲaa la. Though a ye m bee le disappoint. Because fondinkee meŋ bo ko ate, nte ŋa a miira ko, jaŋ fondinkewolu, ali ka n faa maloo la. Bari nte ŋa a miira ko, ali ɲanta chance dii la musoolu la le, ŋa political party o lead. Bari moo wo moo ndiŋ ye group soto jaŋ ko, i ye group form. We are this, we are against Barrow. Kabiriŋ Barrow siita fo ka naa bula bii la, ali ŋa hakkiloo murundi. Moo wo moo ndiŋ ye groupoo form, fo political party le mu baŋ, fo fonko le mu baŋ, what would I say, independent le mu baŋ. Ali Honorable Marie Sock jiibee. Musoo le mu a ti. A ye a la patiyoo fo independent form. A ye followers soto. Bari m bee naata a je la a be ɲaameŋ na. Hani bii a be ɲaameŋ na. Wo le ye a ke n na, those are great samples. Aduŋ kabiriŋ i ye Honorable Lawyer Ousainou Numukunda Darboe niŋ a la moolu soroŋ fanaŋ. Aunty Yam Seck, suma yaay, ate le ye UDP lead. A ye i lead ɲaadii le? Ali ɲanta wo sampuloolu bee jiibee la musoolu la karoo la. Bari fondinkewolu mennu ye a loŋ ko n ka i ɲaadaalu je ɲiiɲaariŋ, i ye parewolu noo, i ka i kosi, i ka i haftaan, i ka i la musoolu parendi, i ka i londi karitantaŋolu la. I ka patiyolu form, or i ye groupoolu form, political groupoolu form. I bee la end ka taa ɲaadii le? How many political party or how many president aspirants ŋa wolu le soto nuŋ? Bii ali ŋa ɲoo ɲininka i le. Fondinkewo bee lafita ɲaato taa la, bari fondinkee maŋ lafi ka bataa. I ye a loŋ ko silaŋo i te taa noo la. They decided, kunuŋ i ye daajiyo meŋ tupi, i ye taa koteke i ye a newo. I faŋo loota bankoo bee teema. I ko moo meŋ ye i maŋ karaŋ, i maŋ londi soto, i te ɲiŋ bankoo samba noo la, ali bankoo dii fondinkewolu la, ali bankoo dii fondinkewolu la. Wo fondinkewolu bii wolu le ye nte disappoint. Nte, n ɲoo ka toora baake waati doolu. N ka a fo le ko n deesa. Woto niŋ ɲiŋ keebaalu taata fo i retired in politics, who are those youths who are going to lead us? Ali balanta meŋ na, mennu ka balaŋ UDP la, ali be soŋ na le Ala kamma, aniŋ ka bankoo samba ɲaato. Because we still have potential youths in that group, mennu ye a loŋ ko bii i be bankoo kanuriŋ ka tambi hani kunuŋ na. Aniŋ i be pareeriŋ ka faa bankoo ɲiŋ ye. Bari moolu mennu ye a loŋ ko i naata le doroŋ ko saayiŋ opportunity naata le puru moo bee si a la kafoo dadaa noo. I ye kafoolu dadaa, i ye kafoolu dadaa, i keta ɲaadii le? Niŋ wo nte, Bakary Badjie, kabiriŋ a loota niŋ chairmanship la, m maŋ karte fayi a ye, m maŋ a support, bari fanaŋ m maŋ a against. Because m maŋ kuu loŋ a la kuwo to nuŋ. Bari after le, n naata a je kabiriŋ a ye ɲiŋ suuɲaaroo ke, moolu fintita diyaamuta a la kuwo la. N ko, ahaa, yaari faŋ meŋ be glitterta is not a gold. A daa dammaa te de, ate le opportunity soto, a mu minister ti. Ate la kuwolu waaɲaarata. Bari ŋa a loŋ ne ko fondinkee jamaa le be jee, ɲiŋ daajikoo siifaa le be i la ɲiŋ mansakundaa to. Melu maŋ palaasoo soto wolu. Ali kana Bakso blame. Bakso, moolu le ka feŋ dii a la pour a ye diyaamu on their behalf. Ali kana a blame. Yankuba Koli wo maŋ a loŋ ko meŋ be ke la a ye, wo le keta a ye. Wo le ye a tinna wallahi n ka President Barrow blame. N ka a blame le, n be continue la ka a blame. Aduŋ, hakke baa kataŋo le be a niŋ Gambia diŋolu teema. I maŋ fo moolu la i niŋ melu be dookuwo ke la. Bari a maŋ lafi tooɲaa moolu le la. Wo le ye a ke na a ye ɲinnu cika, a ye a karatantandi fanna. But ɲinnu be dundi la koloŋo kono. I be dundi kaŋ koloŋo kono. I be duŋ na jee luŋ meŋ na, bii i te ntelu la kumoo moyi la de. I be ntelu ke la i jawoo le ti. Bari i be duŋ na jee luŋ meŋ na, i be koloŋo daa biti la ite ma. I ye a loŋ Yaya Jammeh bii i ye wo dundi a kono le. Kaatu kabiriŋ Yaya Jammeh sonta ko a boyita le, a be taa la Kanilai. Tombi noo be Gambiyankoolu nafaa la le faŋ. Kaatu niŋ a taata Kanilai, m bee ye a loŋ ne Yaya, a ka lafi kuu baa ke la le. A be taa la jee le ka gaadinoolu bondi, ka faroolu bondi, ka kenaalu bondi. Aduŋ Gambiya diŋolu le be dookuwo ke la jee. Wo Gambiya diŋolu melu be dookuwo ke la jee, niŋ i maŋ kodi soto jee, i be konoo soto la jee le. Aduŋ konko te i faa la jee. Kaatu ŋa a loŋ ne wo tumoo melu ka taa maakoyi bindee la. Nabos, Nabos, billahi, m buka lafi Bakso too fo la. Moolu le la kuwo ka n jaakali. So, moolu melu ye a loŋ ko Yaya Jammeh a ka senoo ke ka taa maakoyi. I bee ye a loŋ ne niŋ i taata niŋ meŋ faamata subu ɲimoo la, wolu i ka a ɲimi le fo i ɲiŋo ye bata. A te ke dookundi la, but at the same time i ka a domaa noo ma le. Bari bii wo konkoo le be bankoo la. Wallahi niŋ Jammeh jiilanka be jaŋ nuŋ baabili, a ye baaroo kumandi. M be ɲiŋ temboo meŋ to jee, a ko Gambiyankoolu, ali naa m maakoyi bindee la. Motoo te hadamadiŋo baŋ na yoronda la. I be moolu je la, i be taama la i siŋo la tili 2 janniŋ i be futa la Kanilai. Kaatu i ye a loŋ ne a ko ite ma ko i be futa la jee doroŋ, domoroo wo puupaa le be tara la jee. Because people are hungry. So ali ka ɲinnu melu boyi weeweewe la teŋ, i sawoŋ teŋ. Niŋ ite ye audio kiliŋ bondi, i ye Ousainou Darboe attack, i ye UDP attack, i ye UDP kee kendoolu maa, i kontaanita. Doo ye kuma naa ko, hee, n na keebaa, bari bii fele i ye i la keeɲoolu maa. M be Credico kii la i ye le. Wo ko i ye ko hani, hani Credico, n ko n na maanoo le banta. A ko i ye, ok, m be maanoo saŋ na, wo ye maani bootoo dii a la driver la, a ko a ye a samba n ɲe Kankari Kunda. I ye a samba jee. Atelu ye a mene wo soomoo, wo te wuuri la telefonoo to. A se wuuri fo a kaŋo ye daŋ. This is the problem we have in this country. I faŋolu ka meŋ wuuri i maŋ a loŋ. Kaatu ŋa musoo la diyaamoo moyi meŋ keta Fatou Jagne ti. N ka a foloo baake. Nte meŋ ka m balafaa doroŋ, niŋ ŋa fondinkewolu je, kee kundaa, musu kundaa. Kee kundaa faŋo buka n wori baake, bari musu kundaa. Because musoo, n ka malu le. Ala le ye wo ke n to. Niŋ ŋa very intelligent woman je, a be diyaamoo la, a la diyaamoo beteyaata. Moolu ka i la moyi a la. A ka diyaa n ɲe, bari m buka tara comfortable niŋ a maarii la karoo la. That's my in-law, Rohey Ceesay Sarjang. M bitaŋ, a baraka baake Fatima Bama, ɲiŋ ne musu kende baa dii ntolu la. Muŋ ne ka n niyo kuyaa domandiŋ, m buka tara comfortable, wo le mu ko, a si ke noo ɲiŋ ye a call. Niŋ i ye a call, i ye a offer palaasi la, wo i ye a offer kodoo la, wo i ka kuma le fo a ye meŋ ye a loŋ ko a be a sondomoo yelemandi la, a be a la tooɲaa fo meŋ to, a be a la banku kanoo meŋ na, a ye bo jee, a ye taa. I ye wo le ke ɲiŋ Fatou Jagne. Kabiriŋ Fatou Jagne ye a la diyaamoolu start, nte bota meŋ kalama, n ka a follow, wo le mu ɲiŋ Bakuye ti. Because i ye ate faŋo, i ye a traffic le nuŋ, a la explanation o to. So, Ala ye a kanandi a sayita naŋ, a ko a bi naa la ka fondinkewolu sensitize, musu kundaa, kee kundaa. Ŋa hakkiloo tu pour human trafficking problemoolu melu bi jee. Bari kabiriŋ n ka musundiŋo la diyaamoolu lamoyi, a la diyaamoolu ka beteyaa, a daa ye confidence soto, n silata. N silata meŋ na a maŋ naa kana la. N ko ɲiŋ, a mee wo mee be a dundi la politikoo kono, i be a la miiroo damage la. I be a fo la a ye ko moolu ka i la moyi le, moolu melu ka i la moyi, i la diyaamoo yelemandi. I ye a ke politikoo ti. I ye president o faasaa. I dunta a koto. I ye a yelemandi. Luŋ kiliŋ siita doroŋ, ŋa a moyi a ko a ko a mu NPP le ti. N ko that is enough, my sister. Because i bi naa feŋ ne faasaa kaŋ i faŋo maŋ laa meŋ na. I bi naa feŋ ne faasaa kaŋ miŋ ye a loŋ ko in your heart, it is not true there. But they are forcing you to come and defend someone. Ite niŋ meŋ na miiroolu faŋolu maŋ taa ɲoo la. Any intelligent Gambian meŋ ka i miira hakkiloo la, a daa believe-ta Ala la, ko Ala le ka hadamadiŋo so. N be n na keloo ke la n na bankoo ye le, ŋa feŋ feŋ niŋ soto jee. Wo te President Barrow support la. Bari ndeysaan, i ka wo musoo la weakness ɲiŋ ne jiibee. I ka a jiibee a be suulariŋ muŋ ne la, i ye wo le taa i ye a kaayeŋ. Puru i be a hakkiloo yelemandi la, a ye taa. Wo le ye a kinna a niŋ i maŋ balance noo. I maŋ balance noo. Wo le ye a tinna waati doolu meŋ ka tara sisoo kono, a faŋo ka a fo le ko, xam naa ne duñ bugga ma wax, waaye dinaa ko wax. My sister, relax from NPP, I beg you. Ite tara noo la jee, ali la miiroolu maŋ kiliŋ, seen xalaat yi ñu duñu benn. Li ngay xalaat ak li nga buggal sa dëkk bi, NPP du groupe boobu noonu. Waxuma nga ñëw UDP de, boo ñëwee UDP dinaa kontaan. Ngir lan? Ñun yépp ñu booloo, ñu xeex loo xam ne dina mun a taxaw ëllëg si biir suñ doom yi, suñ sët yi ñu mun a enjoy, parce que ñun suñ papa yi ak suñ maam yi try nañ trop pour ñu am tey. Dina ma neex. Waaye soo ko defutee tamit, defal ngir Yàlla rek nga delloo si sa activism, nga dee wax dëgga sa diggante ak Yàlla. Gis nga soo dee wax dëgga mu génn si sa xol bi, danga dee féexlu, i ka daxaale. Bari i ye tara kafoo kono, i be ɲoo jeriŋ jee, i be i la brain controlling. If you want to speak this, they tell you, no, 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 kana taa wo to, kana wo to maa. I be president fenke kaŋ ne, i be moolu la politikoo batandi kaŋ ne, i be moolu ke la teŋ ne. Labaŋo they confuse you. I ka lafi tooɲaa fo la, i buka haaɲi. Niŋ i diyaamuta, they will call you, they will attack you, they will come to your house. They will call you from State House. Bari i faŋo ka a loŋ ne ko niŋ i be diyaamu kaŋ, ɲiŋ mu moo le ti muŋ ye a loŋ ko a la miiroolu niŋ ɲiŋ la miiroo maŋ taa. Loolu rek laa la ñaanal. Duñ la déggul de. Seen xalaat yi ñoo nekkul benn. Dañ leen naxoon ne Barrow dina def lii, su wiinee Barrow dina def lii. Moolu mennu ye a loŋ intelligent-ta, i ye wolu hammendi le ko, niŋ Barrow siita, a be ke la teŋ ne, a be ke la teŋ ne. I ye kuma baalu le fo wolu ye. Moolu mennu te kalama, i ye tribal use wolu kaŋ, niŋ UDP winta, atolu te kayira soto la, atolu te ɲiŋ soto la. This is the strategy they play. Bari Ala wo mansa baa, Ala buka tana ke. God know the best. Bii n felenta a kono, n maŋ futa foloo December, sanji kiliŋo foloo maŋ sii. Daa wo daa niŋ i ye bundaa konkoŋ, moolu ka a yele. Niŋ i ye a yele, i buka kuma kende fo i ye. Janniŋ n bi taa la wo to, ŋa muru Omar Ceesay yaa. Driveolu, ali Omar Ceesay muta ali bulu tandiŋ fuloo la de. Hani a tara bii, Uncle Ousainou Darboe le mu mansa ti, n be a fo la ali ye, ali Omar Ceesay muta. Ali be a muta la muŋ ne la? A be ali la right le fight kaŋ. Ɲaatonka wo ɲaatonka, niŋ i buka i la moolu la right fight, i maŋ ke ɲaatonka kende ti. Because niŋ a tara kuŋ kiliŋ naa le mu, a be tara la mansakundaa buloo kono, i ye a laa ɲaa wo ɲaa, i be a laa la wo ɲaama, a be a accept la. I be opportunity le dii la a la. Minister niŋ a be taa la ɲoo la programmeolu to, i be a invite la i la officeolu kono. I niŋ a buloo be tara la miraŋ kiliŋ. A te tara la politikoo ɲaato de, bari a be tara la teema. Moolu ye a dandaŋ. A be a la knowledge play la jee. I be a je la atolu driveolu be muru la kooma le. Hani mansa ye muŋ ne laa driveolu kaŋ, niŋ ali la ɲaatonkoo niŋ mansa daa be fulee kiliŋ, a buka feŋ fight noo ali ye ɲiŋ bankoo kaŋ. Omar ye meŋ fo, a ye tooɲaa le fo, bari i maŋ a je i ye a associate niŋ UDP la. Omar, kana a discourage, kana muru kooma. Bari driveolu, ali kana a discourage, ali ye muru kooma. Niŋ ali maŋ Omar siifaa soto ali la ɲaatonkayaa la, luŋ be sii la, ali ka ɲiŋ Senegali driveolu mennu fo, i ka naa ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye semboo soto ali ti jee. Luŋ be sii la, atolu too faŋo te fo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Because Senegal la Transport Union, very powerful union. Niŋ i ye meŋ fo Senegal kono somandaa fo wulaaroo, president faŋo maŋ haaɲi wo le ɲaa. Bari i ka tara i la tooɲaa le kaŋ de. I maŋ a je ko Gambia motoolu te duŋ na jee, maŋ duŋ jee. Barrow niŋ Macky Sall la teeriyaa moo saabu, i la twins brother yaa moo saabu, i la feŋ moo saabu. Niŋ a naata Senegal la interest la, Macky Sall cannot stop them as far as Senegal is concerned. Wo le ye a kenna kabiriŋ i niŋ Gambiyankoolu dunta ɲoo la wo la, i ye a make sure ko Gambia motoolu te duŋ na Senegal, aduŋ i buka duŋ Senegal. Macky Sall maŋ kuu noo jee, i la ambassador maŋ kuu noo jee. Yes, i ko UDP le bo ŋa Senegambia penco. I ye a safee wo le to. I ko UDP le be maanoo ɲiŋ kooma. Bari a maŋ surprise, kabiriŋ ŋa maanoo ɲiŋ na diyaamoolu moyi. N ka ate mee la doroŋ, i be a fo la ko ɲiŋ, either UDP le mu a ti, or a be UDP le kooma. N naata a moyi, fo journalistoo le mu baŋ, fo muŋ siifaa lemu something Jaiteh. Wo fanaŋ be a la analysis la, a be Gambia Transport Union la president ɲiŋ, a be Ceesay ɲiŋ, a be a condemn kaŋ, bari a be a fo kaŋ driverolu ye fanaŋ ko, Ceesay le mu atolu la everything ti. I be ali brainwash la. Niŋ ali ye Ceesay siifaa bondi ɲaato, kuwo bee be ke la ali la ɲiŋ bankoo kaŋ ne, ali te tus noo la jee, aduŋ ali be tara kooma fo janniŋ duniyaa ye baŋ. Aduŋ Senegal la mansakundaa, ayama Senegal Transport Union, i be feeroolu ke la, i be feeroolu ke la, fo i be jaŋ control la. I la moto baalu be taamandi, bori la jaŋ, i la interest kaŋ, aduŋ atolu te wo opportunity siifaa soto la ka a ke Senegal. Woto niŋ ali ye ɲaatonka kendoo soto. Youthsolu, you need Omar Ceesay. People like Omar Ceesay to fight your right. Hani ɲiŋ youth leader, youth leader, melu bee be NPP, niŋ a tara ko, ali bee ka banku diŋolu la right fight. Wallahi, tobi president o niŋ a la ɲiŋ moo kuruŋolu, i be siloo muta la le by force, o ŋa i focus jee. O ŋa i bondi jee. Because niŋ i ye a moyi i be a fo la ko UDP le be ɲiŋ ko ba, bankoo bee le maŋ wuli ɲoo la. Niŋ bankoo bee wulita ɲoo la, moo te UDP kuma fo la. Kaatu meŋ be n na buŋ kono, wo le be i maarii la buŋ kono. A fele bankoo moolu taata, n konkota. Businessoo bee loota kaŋ. Foreignaalu koolaa, moo buka business wulindi jaŋ, a ye taa. I just started a mini market business. Because n jomolita le, karali buka soto. Niŋ i ye a moyi moo bi taa karaloo la, a ye maani bootoo le soto a la buŋ kono. Dimbaayaa tii te taa, maanoo be mankiriŋ i la buŋ kono, i ye taa kararoo ke. Saayiŋ nte ka fiyu karaloolu mennu soto, wolu bee ka bo naŋ tubaabu duu le. Puru Gambia diŋo, a ye a la baagoo muta, a ye naa duŋ atelier kono, a ko i ye ko n suulata karaloo la. Fo niŋ i be a futuu siti la de. Bari hani saayiŋ kulliyolu faŋolu, moolu ka bayi dantandiŋ ne saŋ. A banta. Moolu faŋolu faamata kulliyoo la. Moolu ka ɲamboo le ke, i ka dee naanoo le je moo bulu. I ko a ye i wuluuta waati jumaa le, a ko i ye ko last week. Feŋ te fo fuwaareyaa jawjawoo meŋ be laariŋ moolu kaŋ. Aduŋ ɲiŋ buka ke nuŋ. Bari ɲiŋ bee be ke kaŋ bii because moolu be bataariŋ. N naata n miira ko as business person, n te tara noo la siiriŋ fanoo keta. Niŋ karalilaalu doolu discourage ta, wolu taata. Melu be siiriŋ fanaŋ, niŋ wolu fanaŋ be siiriŋ be ɲoo jiibee la. Fo kontoŋo ye naa ŋa kontoŋ, ŋa ɲoo jiibee koteke, Khartoum kara lom, wax kara. N ko this cannot take us anywhere. So I decided to go in for a mini market business. Bari ŋa a jiibee ɲiŋ mini market business. I ye mini market wo mini market je ɲiŋ Serekunda maafaŋo la jee, a be tangaa waragaariŋ. A loŋ ko Gambiyanoo le taa. Bayiri niŋ i taata, ntolu be n na own money le taa la, ŋa bagaasoolu saŋ. Aduŋ i semboo kaaɲanta daameŋ, i bi naa i ye wo le ke i la palaasoo to. Bari i ye mini market baa wo mini market baa je, fo i ye supermarket waramaa wo supermarket waramaa baa je, foreignaalu le taa mu. Because itolu le ka ɲiŋ goodsolu naati. I ka i la moolu supply. Fo buŋo ye faa, wo bitikoo ye faa tep. Moolu bi naa le i be a saŋ na. Ite Gambiyanoo, you don't have the money. I be taa le kartoŋ kiliŋ saŋ domo, kartoŋ fula saŋ, i ye naa i ye wolu display. Aduŋ a profitoo maŋ siyaa. I ye kartoŋ kiliŋ saŋ, 20 dalasi le mu, 50 dalasi. Waati doolu bi jee kaatin domandiŋo, kaatin baalu, 100 dalasi le mu, 120. Janniŋ ite be wo baŋ na waafi la, fo i ye taa another kaatin saŋ. Wo mu meŋ ne ti. Wo le ye a ke n na businessolu bee be tangaa waragaariŋ. Gambia is affected. Aduŋ foreignaalu melu ye a loŋ ko bii, wolu semboolu be warariŋ. N baadiŋolu niŋ paɲee baalu, melu la moolu be Europe ye fonkoolu kii i ye naa. I ye taa sookeetoo to, i ye duga bee ke, i ye naa i ye a landi i la family moolu ye. Wolu ka wo kodoolu melu kafu ɲoo ma, i ka i cika le i kii i la moolu ye. Wo le ye a ke n na kodoo ɲiŋ maŋ tara circulate kaŋ bankoo kaŋ. Wo le ye a tinna i ka keebaa baa je a ka lookuŋo ke, a maŋ dalasi 500 faŋo soto noo a faŋ ye. Niŋ i taata marsewo kono, i be looriŋ siloo le kaŋ, moolu be i daani la sadaa la. Banki bundaa la, moolu be i daani la sadaa la. Money transfer, moolu be i daani la. Bitikoolu, moolu be i daani la sadaa la. Sadaa daanoo is everywhere. Moolu niŋ i diŋolu, doo bampu i kooto, doo buloo muta, doo buloo muta teŋ. I niŋ a be yaayi la the whole day. I be sadaa daani la. I be keebaa fula je la, keebaa kotoo fula. Doo ɲaamaŋ diyaa, doo ɲaamaŋ diyaa, doo ye doo la dokoo muta. I be yaayi la. Kee kanaŋolu, hani meŋ ye a loŋ ko a buloo lanjuurita domandiŋ, i ka a je le a be yaayi la bankoo kaŋ, a be sadaa daani la. Musoolu melu ye a loŋ ko a bee buka saata noo. Doolu be jee bii i be bataariŋ, i be mala la ka sadaa daani. Bari i se kuu ke muŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ kiliŋ. Moolu ka wuli, i ka kuulu ke meŋ maŋ beteyaa, just ka feŋ dii i la dimbaayaalu la, i ye a domo. Fo bankoo ɲanta taa la teŋ ne baŋ? Aduŋ ŋa ɲiŋ fo musoolu ye le de. Ka Campaign waatoo nte ka diyaamu musoolu ye ko, niŋ bankoo koleyaata, i futuu kee meŋ ye i futuu, a ka a fo i ye ne, hee, jaŋ koleyaata ne, i ye a miira n te taa la Jeneba, ŋa taa bayiŋ bayiŋo la. Doolu si taa Tubaabuduu, doolu ye taa ɲiŋ baakiwee la, doolu ye taa Senegal, doolu ye taa dulaalu to taariŋ. Bari ite musoo be siiriŋ suwo kono. I dinkewo meŋ taata fo a ye karambuŋo baŋ, a maŋ dookuu soto, a si a fo i ye n te ka taa le, a ka taa. Bari ite musoo niŋ i la dimbaa atelu ka tu jee. Woto bataa wo bataa be ɲiŋ bankoo kaŋ, a te ntolu musoolu la foo la, woto musoolu ali ŋa ɲaa yele, meŋ be n na bankoo nafaa la n ɲanta wo loŋ na. Meŋ be ntolu maakoyi la n ɲanta ka a loŋ ne. Sanji Jallow, moolu be opposition yaa la, i be bankoo moolu nafaa kaŋ. Aduŋ i buka kodi joo itolu yaa. I ka i la kodoo joo melu yaa. Barrow fele a ka ɲiŋ juloolu melu bee taa, a ye a ke muŋ ne ti? Wo ye ntolu nafaa muŋ ne la? Kaatu bii le konkoo be Gambia diŋolu la ka tambi kunuŋ na. Diwiliini pootoo dalasi 30. Hani a tara ite la family, ali ka diwiliini pooto kiliŋ ne use. I ye dalasi 30 bondi i la depensoo kono. Suboo kiloo 350 dalasis. Moo doolu la depensoo faŋo maŋ 350 dalasoo sii. Ɲee saamoo dalasi 200. Moo doolu la depensoo faŋo maŋ 200 sii. Caali simboo, kala mesendiŋ fula, dalasi 15. Kiliŋ wo kiliŋ 25. Ite la depensoo faŋo maŋ 200 sii. Bii moo bee be konkoriŋ. Wo le ye a tinna niŋ hewoo siita, niŋ i ye moolu je, niŋ i ye moolu koroosi, i si jutu moolu la. Bari i sawo nteŋ. Moolu be bo kaŋ i la suwo kono, i la dindiŋolu maŋ domoroo ke. I ka a fo i ye ne m batu ŋa a moyi ko kulliyoo be Kankari Kunda, ŋa a moyi le ko hewoo be Kankari Kunda. Niŋ i taata jee saaɲiŋ, a maŋ ke jali ti, a maŋ ke karankee ti, a maŋ ke numu ti. Moo bee keta tabirilaa ti, moo bee keta jaloo ti. Just i be feŋ soto la ɲaameŋ na ka a samba i la dimbaayaalu ye. Niŋ i ye tabiroo ke, i ye siijuloolu londi, i ye domandiŋ ke jee, i ye samba i la dimbaayaalu ye. Moo doolu be jee, wolu buka depensoo faŋo soto noo. Wo hewolu, wolu ka tu hewu bayindoolu le la. Just i la dimbaalu ye domoroo ke. Bari wo fanaŋ wo moolu le tarata nuŋ i donkaŋ jamaalu bee kono la, ɲiŋ President Barrow ye. Ali ye a sindi, a ye muŋ ne ke ali ye? Ko Fatou Jagne ye meŋ fo. Fondinkewolu melu ye a loŋ ko ali be moolu neni kaŋ nuŋ Facebook, ali be moolu attack kaŋ, nte ŋa moo jaŋ le block n na page o to. I ka naa ka n disrespect because m be n na right le fo kaŋ. Ka audio dadaa ka moolu, a ye ali nafaa muŋ ne la? A ye ali nafaa muŋ ne la? Because niŋ a maŋ ke a ye ɲiŋ foreign service meŋ ke diplomatic mbalit ti. Moo wo moo niŋ wo ye a dewundi, a ko le ko atelu ye taa. I ye atelu ɲori, atelu ye taa. Ali ye ali la dimbaalu tu jee i be konkoo kono. A ye muŋ ne create ɲiŋ bankoo kaŋ? Gambia diŋolu, ali si a fo noo meŋ na ko, hey, at least, ŋa wuuroo meŋ ke ɲiŋ nooma, a felente a ye dookuu bundaa yele. Bari a te soŋ na, mansa kuruŋo buka soŋ ka dookuu bundaa yele fondinkewolu ye dookuwo ke, i ye i faŋ konoo fandi. A ka a fo le niŋ ɲinnu ye i faŋ soto, i be right decision o make la le n na kuwo la le. So m be i bula la le i ye konko, niŋ i konkota, i si a je niŋ ŋa meŋ joloŋ, i niŋ bori be a si naa. Sampuloo felente i ka taa diyaamu National Assembly. Ka taa diyaamu National Assembly nkoolu ye. A deeɲoolu faamata i ye kodoo meŋ dii i la, i ye wo baŋ ne. They need another one. I taata i ka a ye haa, niŋ i be taa la National Assembly, ɲanta i dandaŋ na le. Haa, bankoo moolu ɲanta ka a loŋ ne ko, ɲanta i dandaŋ, ɲanta i finti la. A winta jaŋ ne, ali maŋ moo fintindi noo ka taa. A ko, ali ko a winta jaŋ ne, ali maŋ moo fintindi noo ka taa a la lunteŋolu jiibe. Bari atolu moo kiliŋolu le be a fo kaŋ a ye ko, fo ŋa moolu fintindi, puru i ye taa i la National Assembly, i ye taa i la moyi. Puru i be kodoo bondi la koteke ɲaameŋ na, i ye a dii i la. Fatou Jagne ye a fo la duŋ. Whether a ye correct figure soto, a maŋ correct figure soto, meŋ koyita nte fanaŋ ma n niŋ Ala teema, wo le mu ko a ye kodi jamaa le bondi. Niŋ i ye a je Bakso Jaiteh niŋ Yankuba Koli, moolu be i la diyaamoo fo kaŋ, bari nte Tiya Kijera maŋ a lamoyi. Niŋ i ye a je i be hawu hawu la teŋ, a koyita m ma fer, feŋ ne bi jee. I be meŋ bondi kaŋ palaatoo kaŋ puru i si taa moolu mobilize. Bari ko Fatou Jagne ye a fo ɲaameŋ, m be n kaŋo kafu la a ma. M baadiŋ fondinkeelu, ŋa a loŋ ko UDP nkoolu wolu te. Wolu te taa la, wo koyita nte ma le. Bari melu ka i faŋ kumandi NPP la, ali fanaŋ ɲanta balafaa la ali la wuluulaalu ye le de. Ite ko i be mansa le nooma. I ye a support sanji 5. I ye a support koteke fo a muruuta naŋ. Hani saayiŋ wo maŋ dookuu bundaa yele noo, hani ko fondinkee 30 be taa la dookuwo ke la daameŋ. Ali ka ali naa ali bula n ka tara marsewo to m be ɲinindiroo la. Ali faalu be yamali yamali la, i ye feŋ feŋ niŋ soto i ye a naati. Niŋ i baamaa ye a tabi, i la sistasoolu ye a tabi. I niŋ i la Barrow NPP tiisaatoo ye naa, i ye sii a la. I ye a domo fo i konoo ye faa, i ye wuli i ka a ye nantelo ka taa meeting dulaa la. A ye i nafaa muŋ ne la? Ali ye ali bee ke barakantaŋo ti. Ali ye m bee ke futuu muta baloo ti. Bari bii niŋ i diŋo maŋ ke a ti, a keta moolu kooma wulundiŋ jelelaa ti. Kewo baadiŋolu ka sii le, i ka a fo ko ŋa a loŋ ne i be ke la teŋ ne, n ko i baa maŋ futuwo muta. A ye a tara ŋa n na best try le. Niŋ i ye diŋ hammentaŋo wuluu, moo meŋ maŋ lafi a la saamoo la, buga lu neex, yaram du tànga, moolu. Ite musoo, i be ite le neni la doroŋ. Wo le ye a tinna n baadiŋ musoolu, ali ŋaniyoo laa. Diŋo, billaahi wallaahi tallaahi, hani i siŋo ye kaŋ sankuloo maa, nte le ŋa i wuluu. I te mara noo la nte ma unnecessarily. Niŋ i lafita faŋ i baa ye maluu i ma, i ka jom le soto. I ka ke dookuulaa le ti. I ka feŋ kata, i ka a naati naŋ family ye ka a domo. Wallaahi, baamaa, i faamaa, sister soolu, moo bee le ka i buuɲaa. Moo bee le ka loo i la kuwo la. Bari niŋ i tara ka ke la fambuloo ti, i te kiliŋyaa keŋ na la, i be tara NPP wulundiŋ jelelaa la moolu nooma. Niŋ i be i nani la, i ye family bee nani ɲoo la. I buka feŋ naati family kono, i buka tus ke. I be i baamaa nani la suutoo niŋ tiloo. N deke niŋ ŋa wo moyi moolu la, m maŋ a fo ko n niŋ i denta le de. Deŋ, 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 n maŋ i balundi, i maŋ n balundi, Ala le ye n dendi. Meŋ diyaata i be a ke la. Bari nte kontoŋo meŋ mu Kijera Sulaha Sii ti, nte te diŋo wuluu la, ŋa tooɲaa je, m be a faasaa kaŋ. Ite ye naa, i maŋ soŋ wo tooɲaa la, bari i be taa tooɲaa tanoo la, bari fanaŋ i be funti la naŋ, i be hadaaɲi la. I be a ke la bankoo moolu be nte nani la, ite la kuwo la. Wo diminta le. Nte si taa noo jee le, kodoolu be jee ɲaameŋ na, ka a joloŋ, ka a tomboŋ, ka a domo. N balanta wo la, n ko n faŋo le be taa fitoo ɲiŋ karasi la. Ite dindiŋ merentoo, yeloo be bori la i baloo kono. I ye i baŋ dookuwo la far, i be kuntuŋ kuntuŋ na politicianoolu la ofisoolu kono. I be kuntuŋ kuntuŋ na State House bundaalu la. O i be taa Facebook, ka i faŋ yitandi, ka moolu attack, i ye moo mondi jee a be tooɲaa fo la, i ye kuma baa fo wo ye, i ye moolu neni, i ye nonsense o fo moolu ye forumoo kono, just rek, i be ite recommend la ɲaameŋ na. Niŋ i ye doolu je boko mbuuru haafoo. Doolu be jee wolu fuunuta ko toto furewo tili saba jiyo kono. I ye doolu je kuŋ meseŋ ko saamele leŋo. Ite tara wo la doroŋ, puru moolu be ite suutee la ɲaameŋ na, puru Barrow niŋ a noomalankoolu be ite suutee la ɲaameŋ na. I si a je i si feŋ dii i la. A credit le mu, 1500 le mu, ite tara wo baluu siifaa la doroŋ. Wo ye hakkiloo bulandi politician doo fanaŋ na, Bai Sankare. Ko Bai Sankare, niŋ i ye ate fanaŋ diyaamoolu lamoyi, i si bankoo kanoo je a sondomoo kono. Bari hadamadiŋolu le ye a batandi. Moolu mennu ka nakki a bala, they don't want him to move. Wolu le ye a batandi. Bari niŋ wo nte, Bai ye tooɲaa loŋ ne de. Bai tarata UDP le sanji jelu. Hakkiloo be a kaŋ. Protest doo lemu. Makar Fama. Ajoo ɲiŋ to. Video, kabiriŋ ŋa Bai Sankare je doroŋ, n ko i ye ko, this is the man. Last time nuŋ, wo protestoo be keeriŋ, ŋa a je video to. Woto a la keloo maŋ ke bii ti de. Mennu ye a batandi, wo lemu ko mennu be nakkiriŋ a bala. Niŋ a diyaamuta doroŋ, wolu le foloo ka a call. Hee, Bai, i la bii diyaamoo maŋ beteyaa, i be malundi la, aduŋ moo bee ye a loŋ ite le mu nte la moo ti. Haa, moolu bee ko nte niŋ ite le be teŋ. Moolu bee ko nte niŋ ite le be teŋ. I be wo confuse ndi la. Bari i maŋ a je tooɲaalu ka kana a bulu ɲaameŋ na, n si a fo wo tooɲaalu faŋo a ka i fo ɲaameŋ na. I ka a loŋ ne ko a ka a bii a sondomoo le kono. Bari Gambiyankoo maŋ lafi tooɲaa moo la. Niŋ wo nte, hani a tara ko a ye tooɲaa fo, a maŋ ali favour, ali ɲanta a accept la le. Because waati doo la a ka siloo le faŋo yitandi i la. Kaatu nte ŋa a la last audio meŋ moyi, a be kumandi kaŋ ali ŋa taa Congress la, ali ŋa taa Congress la. Moo meŋ lafita i la kafoo la, wo le ka a fo i ye ŋa taa Congress la. Bari moo kuruŋolu le be a fo la i ye ko, ali ŋa sii, ali kana Congress. Bari nte maŋ itolu blame faŋ. Ŋa IEC le blame. IEC meŋ ye a loŋ ko itolu le ɲanta ka a fo NPP ye by force. NPP ɲanta nuŋ Congress ke la le janniŋ moolu be taa presidential election. Bari i ye i baŋ parti, i maŋ a je bii IEC fintita. Nte maŋ a loŋ fo moo doolu ka i miira fo laakira sotota baŋ. Bii ɲiŋ keebaa hani saayiŋ a ka a be ɲaatonkayaa la IEC. A ka finti, a ka a fo patiyolu le ko ali ali la Congress ke. Pati kutoo meŋ loota ka presidentoo bambu. Ɲiŋ paariŋo be jaŋ. A maŋ a fo wolu ye ko luwaa meŋ be keeriŋ wo lemu ko, niŋ i ye pati soto, i ɲanta taa la Congress la le. Puru i ye i la ɲaatonkoolu tomboŋ, ali maŋ ɲaŋ na ka moolu finger point. Bari a ye i dee tuk. A ɲaa be wolu le maake, a ko a kana a fo patiyolu le, kabiriŋ ate maŋ ke IEC chairman ti. Ntolu la patiyo wolu bee te la Congress la le. Sanji 2 wo sanji 2, fo moo ye a fo i ye, i ye luwaa le respect, ɲaatonkoo meŋ be ntolu bulu, wo mu luwaa tiyoo le ti. Janniŋ i be i faŋ batandi la puru moolu se a loŋ ko IEC fele ko Congress. A fo NPP ye foloo i ye i la Congress ke. Patiyo meŋ maŋ Congress ke. Bii wo patiyo moolu, ko wolu le be ntolu rule kaŋ. But so-called rule le. It is APRC, Fabakary Tombong Jatta. Wolu le be moolu rule kaŋ. Because the real APRC, wolu be i la mansa kooma le hani bii. I la party leader kooma le hani bii. Because i ye a loŋ ne ko a dunta problemoo le kono. Bari i maŋ a tu jee de, i be looriŋ a fee le, wo le ye a tinna I listen to them, wo le ye a tinna fanaŋ i la efforts ŋa a appreciate. Aduŋ ŋa a loŋ ne ko, moolu mennu be nuŋ ɲaatonkayaa la jee, komi Sidi Njai ɲoolu siifaalu. Fo i ye a ke minister ti 9 days, Yaya Jammeh, bari Sidi Njai ka moolu faŋolu neene ɲaameŋ na. Nte ka ɲiŋ miira le saŋo niŋ bankoo teema, m buka a loŋ. Sidi Njai le Yaya Jammeh neene jaŋ. Ka a balandi, ka a faŋ ke a ye ganguraŋ jafantaŋo ti. A be finti la aniŋ moolu be, media bee be diyaamu la. A ko a ye kana soŋ. We are going back to the pool. Wo Sidi Njai kuŋ meseŋ kiliŋo. Wo le muruta neŋ bii a ka Barrow taa ka a manipulate. I ye a je moolu ka wuuri ɲiŋ doolu mennu be too la. Duu saanoo siifaa, saanoo kuntankoo. Domoroo ko la a maŋ tara jee feŋ na. Niŋ a ye suboo domo fo a konoo kontinta. A ye audio dadaa. Kuma kalantaŋ foo la. Hani tu stable ɲiŋ dulaa to. I ye ate kenke kele jooraŋolu ti. Ate ye tu kumoo fayi la moolu kaŋ doroŋ. A ye te kumoo fo la bankoo moolu ye doroŋ. Bari meŋ faŋo president ka a la kumoo moyi, wo le mu ɲiŋ Sidi Njai ti, aniŋ ɲiŋ Badara Joof. Aduŋ ɲinnu bee kiliŋ, i bee kiliŋ, ali i daaɲaa jiibee doroŋ, i bee kiliŋ. Kuma diimaa tonontaŋ. Ŋa a miira vice president kabiriŋ a ye speech dadaa jaŋ, moo bee le buloo kosi. Saayiŋ moolu fele wuuri la, vice president be deeriŋ. Ɲiŋ OIC siloo felenti. Jamaa faŋo la moolu be toorariŋ. Niŋ polisoolu be ɲoo la waati wo waati. Police, niŋ i ko i be koofu la, polisoo ko i te koofu la jee, i be taa temmaa faŋo la. I ye sansandiŋo ke teema jee. M buka moto faŋo je jee saayiŋ. Puru i ye a yitandi moolu la ko itolu be dookuwo la, bari i maŋ tara dookuwo la. Honorable Ibrahima Dibba ye meŋ fo, wo le mu tuma, OIC has failed. Wolu maŋ ke ɲaamaatoo ti. Wolu ke la technical teamoolu le kii bankoo kaŋ ka a jiibee, ali be taamandiroo ke kaŋ ɲaa. Wolu tuloo be moolu le be a fo la ko, Gambia, Gambia this, Gambia that, i kana ka Gambia jaabi situation o meŋ to. Wo ye hakiloo bulandi Minister of Tourism la. Ate fanaŋ ye meŋ fo a la diyaamoo kono, ŋa a moyi radio to. A ko touristoolu bi naa la le, i be jikiriŋ baake, ɲinaŋ touristoolu beteyaa le. Touristoolu le bi naa ntolu la ɲiŋ siloo use la, ɲiŋ siloo. Foloo foloo, niŋ wolu mennu naata fo i ye video send i la koomankoolu ye, wolu ti naa la jaŋ koteke. Moo meŋ maŋ a la bankoo dookuu, ɲiiɲaa dulaa faŋo te atolu la bankoo la. Touristoolu bi naa muŋ ne jiibee la jaŋ? Tus! Dulaalu mennu ye a loŋ ko touristoolu ka taa jee, jee bee le tiɲaata. Bii ɲiŋ bankoo n ka a bee le dunta ɲoo kono. Niŋ i ye dulaa ɲiŋ maa je, a doŋ ko banku dindoo le etaasoo loo, a ye a bee ɲiiɲandi. Bari a maŋ ke government residence ɲoolu ti, a maŋ ke any area ti i si a fo noo ko touristoolu niŋ i naata, i ɲanta ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne je la jaŋ, i be kontaani la le, i be siloolu enjoy la le, niŋ jiyo stopta luŋ wo luŋ. Ali ye ɲiŋ siloo meŋ je, meŋ bota naŋ Airport Junction ka taa Brusubi, ɲiŋ AU siloo. Kankaŋo be tii la le fo motoolu faŋ te ɲoo je la. Because niŋ jiyo maŋ naa 2 days for 3 days, niŋ i ye motoolu je bori kaŋ ɲiŋ silaŋ kaŋ, m buka ɲoo je. Wo le ye a tinna accident starta ka ke jee. Ite meŋ maŋ i la siloo faŋo dookuu noo. Hakalaŋ hayinooti, Hakaraŋ Road hayinooti, hakalandiŋ jee. Tafasi maŋ ke noo wo to. Wolu moolu be toorariŋ. I ye taa Jambur Highway, i ko i ye wo meŋ fanaŋ dadaa, a bee be tiɲaariŋ. Sukuta ɲiŋ siloo muŋ ye a loŋ ko saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ i ko i ye wo dadaa. Latrikunda wo siloo la junction o. Motoo niŋ i be taa kaŋ jee, you can spend 30 minutes. I be yegi yegi la, i maŋ a loŋ faŋ i be siloo meŋ muta la. Touristoolu bi naa muŋ ne la ɲiŋ bankoo kaŋ? Kaatu ko tourist musu keebaalu wolu kana kee ɲiniŋolu la. Feetoolu buka tara musu ɲiniŋolu la. Feetoolu buka tara tubaabu musoolu ɲiniŋ kaŋ online. Ŋa a miira wo tubaabu musu kuwo, masiiboo be wo le kono bii. Fo alifaa doolu la masiiba kuwolu bee funtita naŋ social media. Saayiŋ itolu ka a fo musu keebaa le ke kana naa jaŋ. I be dindiŋolu le use kaŋ. Moolu mennu ye a loŋ ko, ali ali la dindiŋolu sensitize. Ali dookuwo dii ali la dindiŋolu la, ali la fondinkewolu la. Mansakundaa mennu jiita, how many fenke youths le ka jii karambuŋo to every year? I buka dookuu soto, i bee ka bo university, MDI, GTTI. Niŋ i pareeta jee hani saayiŋ i buka dookuu soto, mansakundaa maŋ dookuu provide i ye. Muŋ ne a netetaa la baadaa la? Wo musu keebaalu maŋ i tiɲaa, atolu mansakundaa, atolu le ye dindiŋolu tiɲaa. Because hadamadiŋ wo hadamadiŋo a lafita kuu kendoo la, hadamadiŋ wo hadamadiŋo a lafita baluu kendoo la. Niŋ i ye a je ɲiŋ dindiŋ merentoolu be taa, i niŋ ɲiŋ keebaa kotoolu be taa laa la. I be bulariŋ i nooma, i be yeŋgi yeŋgi le, i be neenee le niŋ i be taa la. I lafita baluwo le la. Baluwo i be wo le dammaa ɲiniŋ kaŋ. Bari niŋ a tara atolu ka baluwo dii ɲiŋ fondinkewolu la. Jaŋ Gambia jaŋ, hani niŋ i la kambaanoo mu fulaŋ ti. Niŋ a ko a be futuu la, kambaanoo la moolu si tii i ye joloŋ. Ɲiŋ musu keebaa, a maŋ taa wo ɲiŋ futuu la. Ɲiŋ siyaata i ti le. Ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a te wuluu la. Ɲiŋ meŋ ye a, i si i describe, every describe pour ka kewo ɲiŋ discourage, a kana ite musoo futuu. Woto niŋ i ye a je wo moo kiliŋolu be deeriŋ tuk, i ye i diŋ kambaanoo je aniŋ musu kotoo fasariŋo be taa la. Hani i naata suwo kono, i faŋo le tabiroo ke i ye a dii, Mama Lamin niŋ a tubaaboolu naata bii. Hee, Ibrahima ye tubaaboo soto. I bee be wo musu keebaa yeŋgi yeŋgi la. Ali si a loŋ fuwaareyaa lemu wo ti de. Niŋ wo te, moo wo moo ndiŋ lafita i dinkewo la kayiroo la. I lafita i dinkewo ye musoo le ɲiniŋ, musoo meŋ ye a loŋ ko i si tiitara noo a la. Bari ite ye baŋ i dinkewo niŋ meŋ be karambuŋ kiliŋ, karanta sanji 5. I ko wo kotota le. A ye taa ɲiŋ tubaabu musu kotoo la, i ye wo celebrate. Ali ye wedding ke, ali ye futuu sitoo ke a ye. Hee? Hani diŋo finti, niŋ wo tubaabu musoo be laariŋ buŋ kono, dindiŋo ɲiŋ faŋo fintita, i niŋ a be diyaamoo la. Tubaabu musoo ye a fenke doroŋ, i si a je baa faŋo ko dindiŋo ye ko, hee, wuli muru wuli, ite i danku i la musoo la, a kana taa kamfaa. Aduŋ i maŋ futuu, maŋ siti i teema, i be jee noo. I ye wo bee accept because i lafita baluwo la. Konkoo maŋ beteyaa de, wo le ye a kendaŋ ko, ɲanta ka mansakundaa kendoo soto meŋ ye a loŋ ko a be konkoo bayi la. Aduŋ ali ye a loŋ ne ko Barrow is not ready to do that. Now it's left to Gambians. It's left to Gambians. Ka Barrow tu jee, bankoo ɲiŋ a ye continuer ka a tiɲaa, wo Gambiyankoolu ye wuli pour ka naa bankoo taa Barrow buloo kono. Diyaamoo ɲanta kaaɲaŋ na le silaŋ de. Ali ye solutionoo fanaŋ ɲiniŋ to the problem. Kaatu problemoolu ŋa wolu saata le, ŋa i saata. I nene te diyaamu la, i maŋ repeat, i ye kunuŋ i ye meŋ fo. Wo kunuŋ ko i ye meŋ fo. It is all about repetition, repetition. I think we need to do something. Janniŋ n be n na kumoo kumfaa la, fonkoo be meeta. N be diyaamu la fanaŋ concerned Gambians, minnu ye a loŋ ko i lafita finti la November. Ŋa a loŋ ne ko a te mee la faŋ, i be ali associate la with UDP. Bari a tuta atolu banku diŋolu le bulu ka a yitandi i la ko, niŋ ali lafita ali ye n call any names la. Hani ali lafita ali ye a fo ko the son of Ousainou Darboe and daughters of Ousainou Darboe. You guys should not care. Ali la diyaamoolu beteyaata, aduŋ i ye sense make, naafikiyaa te jee, nakari te jee, ali be tooɲaa le la. Niŋ Barrow niŋ a la mansakundaa maŋ lafi ali ka finti, i ye ali ɲininkaa meŋ na mansakundaa soobee. Wolu ka wuli le to work on those things. Moolu ka meŋ kumboo. Bari mansakundaa kuruŋo, wo le be moolu la kumboo kaŋo moyi la, i ka a fo i ko i be semboo laa la jee, i ye a fo ali ye ko, ali te finti la. Ali te finti la, ali be sii la ali la buŋolu le kono. Bari moo taa te Ala ti de, ŋa a je le, Afrika mansa jamaa le ye ɲiŋ maaɲaa siifaalu ke, ka i la moolu toora, bari fanaŋ ka semboo laa jee, ka a fo i ye ko ali te wuli la ka finti bantoo to, ka anything fo about your president. Bari i labaŋo le keta ɲaadii le? I labaŋo le keta ɲaadii le? A te baayi la. A te baayi la. So hani ali maŋ ali faŋ batandi, IGP niŋ i la moolu, hani ali maŋ ali faŋ batandi. Ali si bala ɲaa wo ɲaa, ali si moolu suppress ɲaa wo ɲaa, luŋ wo luŋ saama le be a la. Aduŋ Barrow la saamoo, wo te baayi la. A te sayita moo le nooma, moo le be sayi la a nooma. Aduŋ a be meŋ bee ke kaŋ teŋ, n be a put kaŋ on record. Journalistoolu be a safee kaŋ, jaloolu be a moyi kaŋ, diyaamulaalu be a moyi kaŋ, politicianoolu be a moyi kaŋ. Luŋ be sii la, he will see it for himself. Wo luŋo, i bee be bori la i ma le, mennu bee ka a fo i ye ko Barrow dookuulaa, nte ko i ye ko Barrow julutaa mansa. Wolu mennu ye a loŋ ko i bee be bori kaŋ i nooma, i bee be i bula la le. I ye miŋ ke Yaya Jammeh la, wo be ke la domandiŋo le. I be kuu ke la ite la, wo le be siyaa la a bee. Because today you are ruled by those so-called politicians. Mennu ye wo mislead, i felenti i naata, i te ite mislead la dammaa la, i be ite misrun la le. Ka ali bee tentu, ka ali jayi Ala la moori kuu ɲiimaa la. For another time, Ala baraka baake, Ala mantiloo kayiroo siyaa.